sada luat, adong ma sahalak naposo boru na tongon imbaru tammat sikola sian SMA, na margoar si Hari Merwati. Jala marsangkap do ibana naeng manguduti parsikolaanna tu na tumimbo. Tongon dibot ni ari, mangkatahatai ma si Hari Merwati dohot natorasna doli, dohot natorasna boru di emper ni jabuna, manaringoti udut ni pardalanan ni si Hari Merwati tu joloan on, ala naung tammat ibana sian parsikolaanna. Mer, di dia ho boru? Ro ma ho jolo tuson. Olo among. Boha do boru? Nunga dipingkiri ho be tu dia ho dung tammat SMA on? Olo tutu boru, boha do? Nunga among inong, sangkaphu nian naeng sikola pandita ma tu STT HKBP Pematang Siantar. Aha? Aha nimmu? Kuliah? Daong, daong. Boha pe didok ho, ndang boi. Nda nunga hudok tu ho tumagon ma muli ho tu anak ni na mora an, asa tabo hilalaonmu. Dung i muse, parompuan do ho. Ndang pola ringkot sikola timbo-timbo. Sintong do na didok ni amongmi. Tumagon ma muli ho molo ndang mangulului karejo. Marisuang ho sikola timbo-timbo. Haduan tong do di hudapot laonmu. Hape nunga tung balga rohangku naeng sikola pandita among inong. Naeng sikola pandita do nimmu boru? Boanon ma bagasta sintami, sandok pangidoannami, muli ma ho. Sintong do na nidok ni inongmi. Jala ingot ma, ndang olo amang garar uang kuliahmu, molo i do pangidoanmu. Di rohangku nian among. Nunga, nunga. Hami natorasmu naeng ma nian denggan ngolum tu haduan boru. Jala ingot ma, ndang na ala kuliah gabe denggan ngolu-ngolu. Olo among inong, hupingkiri pe. Di tingki i adong ma dongan sahuta ni si Hari Merwati naeng borhat tu Bali laho kuliah, goarna si Jakaria. Huhut mamboan koperna. Di tonga dalan, pajumpang ibana dohot si Herpin. Laengku, naeng tu dia lae? Songon na mamboan koper lae. Naeng borhat nama au tu Bali lae marsikola. Tabo nai ho lae bah. Pintor dia ma i? Huhutni, naeng tu dia do langkam lae? Naeng mandapothon donganta si Grace dohot si Heri Merwati do lae. Nunga martading hata lae tu nasida? Tutu, laos lupa au. Rap ma hita mandapothon nasida. Di tingki hundul-hundul si Hari Merwati, ro ma si Grace mandapothon ibana. Kale, na dison do ho hape, songon na marangan-angan ho. Aha na masa? Bah, na ro do ho Grace, i ma da mamingkiri na masa on do au. Aha huroha dipingkiri ho Mer, nunga tammat be hita SMA. Huhilala mamingkiri taringot tu naeng kuliah i do ho kan? Saut do ho na sikola pandita i? I ma na hupingkiri nuaeng Grace, ho tabo do dipaloas natorasmu do ho kuliah kan? Boasa dohononmu songon i Mer? Na so dipaloas natorasmu do ho kuliah? Nunga hudok pangidoanki tu natorashu, ndang olo nasida pakuliahon au, gariada digogoi nasida asa muli au tu anak ni na mora an. Aha? Muli? Poso dope ho, disuru ho muli? Ai aha dipingkiri natorasmi umbaen boi songon i? Nunga dipatorang ho songon dia tu natorasmu, so ala na so ada nian di natorasmu, alai mansai ringkot hian do na kuliah on. Gariada natorashu do manggogoi asa kuliah au. Sabar ma ho da Mer. Mauliate da Grace, hape balga hian do rohangku naeng kuliah. Dung i tompu ma muse ro si Alek mandapothon si Hari Merwati dohot si Grace di tingki hundul-hundul nasida na dua. Horas, songon na tabo do huida nonangmuna. Manaringoti aha hamu na dua ito? Olo ba ito, donganta si Hari Merwati on ndang dipaloas natorasna kuliah. Boasa ito? Ndang pola binoto aha alana ito. Gariada dijujui si Hari Merwati muli. Muli? Sintong do ito? I ma na solot di pingkiranku ito. Dung i ro ma si Herpin dohot si Jakaria. Horas. Songon na marpungupungu hamu na tolu. Aha na masa? Songon na tabo huida nangkaning nonangmuna. Na ro do hamu padua? Ni on ampara, itonta si Hari Marwati on. Ndang dipaloas natorasna ninna ibana kuliah. Huhut ni i, laho tu dia hamu, mangkandit-kandit tas muse. Olo bah angka dongan, naeng borhat nama au kuliah tu Bali. Tu dia nimmu ito, tu Bali? Ito do na toho bah. Dao nai ampara kuliah tu Bali. Tole ma angka dongan, hinaringkot na marsikola on, tu dia pe ingkon borhat do iba asa dapot na pirsitta. Sintong do na nidok ni lae si Jaka i. Natorashu pe mansai lasian do rohana, ala hupangido kuliah. Gariada digogoi nasida au asa kuliah satimbo ni timbona. Ala mansai ringkot situtu do na kuliah on, lumobi di jaman sinuaeng on. I ma Mer, sude donganta mandok mansai ringkot situtu do na kuliah on. Sintong do i ito. Au pe satolop do disi angka dongan. Tontu adong be do angka sita-sitanta. Ingkon na kuliah do hita asa dapot hita i. Mauliate ma di hamu angka donganku nunga dilehon hamu panorangion tu au. Antong huuji pe muse patorangkon tu natorashu. Anggiat dung dibege nasida muse hatoranganhon, gabe tarbuka pingkiran nasida asa boi au kuliah songon hamuna. Molo adong tingkinami ro pe hami tu bagasmuna. Dung simpul si Hari Merwati mangkatahatai dohot angka dongan-donganna, mulak ma ibana tu tonga ni bagasna. Dung mamolus borngin, di manogot ni ari muse, mangkatahatai ma natoras ni si Hari Merwati di emper ni jabuna, taringot tu si Hari Merwati. Boha do inang taringot tu pangidoan ni borunta si Hari Merwati i? Au pe amang, i do na sai hupingkiri. Biar rohangku so tung gabe lilu pingkiranna ala ni i. I ma da inang, nangkin martaringot-taringot hami di lapoan. Torop angka dongan i naeng paborhathon ianakhonna kuliah, gabe los tubu tu rohangku, ingkon pasikolahononta do borunta i. Tole ma, taoloi ma pangidoanna i, asa las rohana. Mer. Boha do boru, nunga dipingkiri ho be? Nunga among, jala hot do pangidoanku ingkon kuliah do au. Nantoari pajumpang au dohot angka dongan-donganku, nasida pe mansai digogoi do au asa kuliah. I ma da boru, sala ma hami disi, nunga digogohon hami na di rohanami tu ho. Ala ni i, nunga satolop ahu dohot inongmu, asa pakuliahon ho. Ingkon marsitutu do ho molo kuliah da boru. Sitoho do i among, inong? Olo boru, pos ma roham. Mauliate among, mauliate inong.